Ukankapxaraki, jilata, akaxa, licenciado Medardo Gómez, jupampiw arumt'asirakiñäni, ukhamakipan estudiante Henry Limachi, jupanakaw akankapxaraki. Hermano Medardo, kamisak arumt'asiñäni. Buenas tardes, hermano, walikpin purt'aniwaytaxa, kuna carrera uksa tuqitsa, aka UPEA tuqit purt'anipta, hermano. Walikiw, aski jayp'ukipan taqinitaki, mä jayaya, ukhamaraki, bueno, muy buenas tardes. Estamos viniendo de la carrera de Lingüística e Idiomas, donde ya se han abierto las inscripciones, ¿no?, para la gestión 2024. Walikiw, hermano Medardo, walikpin purt'aniwaytaxa, carrera de Lingüística uksa tuqinwa ñapini, akaxa jist'art'asiwayi, sañäni, inscripciones ukanakampi, ukatxa aka carrerax qawqha maranakas ñapin sarant'atax utjaway, ¿cuántos años ya estamos cumpliendo, hermano? La carrera tiene ya 23 años. Bueno, la carrera ya se está acreditando en octubre. Ya y todo, ya se ha hecho todo el procedimiento. Y bueno, la carrera son 5 años de estudio, la carrera es semestral. Entonces invitamos, ¿no?, a todos los bachilleres o a los que les interesa aprender más sobre los idiomas. Entonces están invitados, ¿no?, a que puedan inscribirse. Nosotros estamos en las carpitas de la universidad. Estamos ahí atendiendo, dando información. Muy bien, hermano Medardo, ahora, ¿cuántos idiomas se aprende en esta carrera, hermano? ¿Qué materias se lleva? Ya, lo que son troncales, se lleva 6 semestres el idioma inglés. Ah, ya. Se lleva también el idioma aymara 6 semestres. Prácticamente se lleva 4 años del idioma aymara, porque después de aymara 6 se lleva lo que es la fonología, la morfología, sintaxis, semántica aymara, ¿no? Y después se lleva lo que es la sintaxis, sintaxis castellana, aymara, semántica. Entonces, el estudiante más se especializa, ¿no?, también en redacción, ¿no?, para escribir, corregir, ¿no? A veces siempre fallamos en la escritura, entonces el estudiante va especializándose. Ahora, hermano, este, los estudiantes y qué aprendizaje, cómo podríamos de llamar, la área de trabajo también, ¿en dónde se desempeñan, hermano? Ya, el perfil profesional son de docencia, los que muchos apuntan. Por ejemplo, en la carrera, perdón, en la UPEA hay muchas carreras que llevan idioma, ¿no? Por ejemplo, las ingenierías tienen inglés, otras carreras tienen aymara, entonces, como docentes, muchos que se han titulado están trabajando actualmente, ¿no? Y también muchos estudiantes que también se han titulado están trabajando, ¿no?, en algunos medios televisivos, radiales, ¿no? Y otro perfil es traductor, ¿no? Se puede traducir, ¿no?, del aymara al inglés, del inglés al castellano, ¿no? Entonces, y otros, hacer investigación lingüística. También lo que se lleva en las materias son más de investigación. Entonces, el estudiante se especializa también en hacer investigaciones. Ay, qué lindo, hermano. Katuqt'añäni jilata Henry Limachi, waynuchu, yatiqiri ukhamarakiwa. Kamisaki, hermano, jallallakïpana. Aymar arutxa kust'aytwachatanicha. Waliki, waliki. Bienvenido, hermano. Bueno, yo soy de la carrera de lingüística. Actualmente estoy en el segundo semestre. Y yo estaba viniendo acá para poder invitar, ¿no?, a todos los que están por salir del colegio o ya han egresado y tienen otras carreras también, que la carrera de lingüística es hermosa, no tiene comparación porque vas entendiendo, acorde, vas aprendiendo un idioma, vas aprendiendo su cultura. Es lo que me ha enseñado a mí porque el idioma que aprendes, aprendes su cultura, sus raíces, su forma de ver la vida. Entonces, cuando aprendes un idioma, aprendes su cultura y es hermoso porque el castellano también tiene sus diferentes áreas de aprendizaje, diferentes áreas en donde te puedes especializar. Yo estoy más en el ámbito del inglés, un poco es el mío más el fuerte el inglés y como tal también tengo que aprender su cultura, más me atrae lo que es el modo, formas de enseñar, porque aprender un idioma no es aprenderlo de la noche a la mañana, tiene un procedimiento largo. Y animarles a todos a que vengan, porque hay diferentes actividades que se hacen en aula, son más dinámicas, entonces aprendemos más, y la práctica más que todo, porque si no practicamos, no... Ya no se aprende, ¿no es cierto? Sí, exacto. ¿Qué idioma es más difícil de aprender, hermano? Ay, aymara, quechua. Aymara, para mí ha sido un poco más el aymara. Mis papás son aymara, pero no lo hablan mucho, eso es lo de malo en las familias, debe haber muchas familias también en las que el aymara a veces no lo hablan en casa. Entonces era mi caso, en donde en casa no hablan aymara y se pasa pocas veces y se me hizo difícil. Nos formamos, ¿no es cierto? Sí, y ¿Qué recomendarías a todos los estudiantes, jóvenes, más que todo aquellos que estudian en las unidades educativas, los niños, las niñas? ¿Qué recomendarías? Tal vez practicar el idioma aymara, el idioma del origen, como se dice. Sí, yo les diría de antemano que practiquen el aymara porque es parte de nuestra raíz, es nuestra cultura que tenemos y deberíamos de tenerlo más presente, porque acorde vamos viendo cómo es el aymara, vemos diferentes dialectos o formas que había antes de expresarse con respeto, educación y actividades que, por ejemplo, antes había en el aymara, lo que recuerdo y a lo que estuve aprendiendo es hombre que trabaja, hombre que come. En el aymara siempre era así en la antigüedad, entonces, si vamos rescatando esas cosas, actualmente puede haber más personas activas, ¿no? Que quieran trabajar y demás. En el ámbito de, como decía, de aprender un nuevo idioma o hacer, sería la práctica. No dejemos que el simple hecho de que una persona nos diga: "Eres de cultura aymara", y hay otros que se hacen la burla del dialecto, de la forma de hablar de uno, de la expresión. No tengan miedo, exprésenlo. El aymara es, para mí es bonito el aymara también. La práctica de otro idioma te hace mejor, es como que más dinámico en tanto mentalmente. Kunjaskis. Jilanaka kullakanaka, jumax taqiniw jawillt'atapxarakta, jisk'a lalanaka, waynuch tawaqitanaka, jiwasanakax aymarata arst'asipxapiniñäni, utjawi tuqinakan. Jilpachaxa marka tuqinakana, provincianakanxa ñas arsusitakiw, achachila wichus aymara tuqxasi, arst'askamax janicha, jilata César, yatat jumax janicha. Janiw juk'apachak yatiraktsi, akan yatiqawayxi kust'at ukat sixa, jupax camaranak amnaqanxix hasta aymarat arxayataw ukat hasta jupax amnaqarakix ukhamampi. Achikt'añän ukhamaxa khitinakasa idioma lingüística uksa tuqinakan jumanakaxa yatiqt'añ munapxarakta. Yatxat'apxasmawa Universidad Pública El Alto markan jist'art'ataskiw inscripciones ukanakaxa. Ukat kunapachatix jumax tukt'ayxäta aka yatiqäwinakampixa, sarantt'ätaw irnaqt'irixa, yaqhipanakax municipionakan irnaqt'apxi, instituciones públicas tuqinakan, ukat yaqhipanakasti traductores ukhamapxiwampi, hasta pini pankanaks jaqukipapxix castilla arutsa aymar arur, jay ukhamat jaqipapxiwampi. Yaqhipanakasti castilla arutsa sañäni aka inglés, quechua, kuna arunakampis yatinchata, jilata docente, yatichiri, qhanañcht'asnati, kuna arunakampis wali waynuchunakaxa uksa tuqin arst'asiñ yatipxaraki. Bueno, a algunos les gusta más el inglés, ¿no? El aymara. No, yo soy docente, ¿no? De lo que es la historia y cultura andina. Claro, también soy de raíces aymaras. Pero más se van, ¿no? Algunos les gusta el aymara. Se van, incluso hay tiktokers, ¿no? En aymara, ¿no? Después hay otros también que les gusta el inglés. No, y aparte de esos dos idiomas, tenemos el departamento de idiomas, que también es gratuito, lo que es para los estudiantes de lingüística, donde pueden aprender lo que es el chino mandarín, francés, alemán, inglés, aymara, quechua, portugués. No, esos idiomas es depende del estudiante, ¿no? Si dispone de tiempo, quiere aprender más idiomas, entonces es gratuito para ellos. Ah, es gratuito, hermano. Y también, pues, aprenden bailando, cantando, tocando la música, hermano. Porque cantamos a veces, ¿no? Con Ajá, a ver, yat'atañäni, kusicht'añäni. Lola waka. Akaxa lulawakaxa p'iqiniwa, wich'inkaniwa. Lulawakaxa, lulawakaxa p'iqiniwa, wich'inkaniwa. Musiwa, musiwa, mu. Muchas gracias, hermano. Qué bonito. Jallallt'añäni, hermano Medardo Gómez, jupax docente ukhamaraki, jilata César, ¿kamsisa? Lavacalo, tiene cabeza. En castellano se dice. Sí. P'iqiniwa, wich'inkaniwa. Musiwa. Musiwa, musiwa, mu, dice en castellano, ¿no? Hermano, taqi chuyma jallallt'apxsma ukhamata, jayllint'äwinakax utji, jumanakaxa jayllint'äwimpirakiwa yaticht'apxaraktaxa, waynuch tawaqunakax kunjamsa katuqt'apxarak, hermano. Más les gusta más el cantar dinámica. Por ejemplo, cantamos este tema. Wari wawita, wikun wawita, jiwa wawitaki. Wari wawita, wikun wawita, jiwa wawitaki. Awkinirista, taykanirista, uywarapitaspa. Awkinirista, taykanirista, uywarapitaspa. Jallalla, jallalla sañäni, ukhamata hermanox kusist'ayawayarakistu, hermano Medardo Gómez, jupanakaxa ñamakisa yaticht'apxiwa, sañäni, kusist'äwinakampi, aymar arusata jayllint'äwinakampi, jall ukhamata waynuch tawaqitanakaxa yatxat'apxañanakapataki. Ukhamakipanx yaqhipanakax yatiptanwa, entiendeptan sistan kamsnas castellan arusatxa, pero aymar arutxa, pero jani arsuña jan atipkaraktant, hermano, janicha. Yaqhipanaka ukhamanakaw utjapxaraki. Sí, algunos, por ejemplo, Aka micrófono kata. Algunos, bueno, ha habido, yo creo, un gran problema social, lo que es, en la antigüedad, muchos de los papás siempre nos hablaban castellano y a veces nos prohibían, ¿no? Entonces, muchos estudiantes, ¿no?, que he conocido, no han tenido esa oportunidad de hablar lo que es el idioma aymara, ¿no? Pero, sin embargo, en la carrera, bueno, hay muchos métodos que manejan los docentes, unos las canciones, otros son poesías, ¿no?, con bailes. Entonces, de esa manera estamos fortaleciendo lo que son nuestro idioma aymara. Waliki, ukhama jilanaka kullakanaka, aymar arusax jach'añcht'ayatapana, qhichwa arusas kikiparaki, ukatxa idiomas, uksa taypinakata, arunakasaxa saphisat jutarakampi, jall ukhamakipanxa, wakisiw arst'asipxañanakasa, ukatxa jumanakasa yatiqt'añ munapta ukhaxa, purt'anipxasmawa, inscripciones ukanakax hermano Medardo ñapiniw qallant'asiwayani, jan uka qallant'asiwayicha, khitinakas ukhamat yatxat'añ munapxi, kuna requisitonakas mayt'ataraki, kunjamas aksa tuqin jumanakaxa chikanchasisipkarakta, hermano. Sí, las inscripciones están abiertas hasta el 6 de octubre y los cursos de preuniversitarios se van a realizar el 9 de octubre hasta el 16 de diciembre, ¿no? Los requisitos son fotocopia de título de bachiller, fotocopia de carnet, fotocopia de certificado de nacimiento y un formulario que lo descargan en, hay una página de la UPEA, esos formularios y todo, ¿no?, en un folder verde, ¿no? Y nosotros lo vamos a recepcionar lo que es todos sus documentos en nuestras carpitas que estamos instalados todos los días, ¿no? A partir de las 9 de la mañana hasta las 5 de la tarde estamos. Lunes urut, viernes urkam. Sí, de lunes a viernes. Ukat bancor qawqhas payllañaraki. 100 bolivianos, 100 bolivianos hay al número de cuenta de la universidad. Y Cualquier bancorus, hermano. Banco Unión. Ah, Banco Unión. Walikiw sañän ukhamaxa, waynuch tawaqitanaka, y qillqant'asiñän. Y aquellos que están todavía estudiando, hermano, en el último curso, digamos, y no tienen todavía un título de bachiller, ¿qué deben presentar? Los mismos requisitos, en vez del título de bachiller, ellos presentan un certificado donde piden al director, donde certifique que realmente están en el cursando, ¿no?, el sexto semestre. Ah, ya, ukhamaxa. Jumanakax director ukampiw aruskipt'apxarakisman, khitinakas anchhitpachan último cursonkapta sañänit ña tukt'ayañjatakixa, mä certificado mayt'awayapxasman director ukax, jiqhunt'ani, sillxat'ani, ukat ukapawayapxäta, ukatxa qillqant'ayasinipxarakitas. 100 bolivianospikiwa aka Banco Unión tuqirux akax payllt'anipxäta, ukatjamaw jichhax aksa tuqina jumanakaxa sanipxaraktama qillqant'ayasiñän. Taqinis, waynuch tawaqitanaka, jilanak kullakanaka, khitinakas ukhamat yatxatt'añ munapxarakta, yatiqäwi janiw qurpanïkiti. Janiw qurpanïkiti, jiwasanakax yatxatt'añäni, akaxa mä qhipüru, akax mä sañäni, título profesional ukanïxañäni, ukat irnaqäwinakampis qhipanakax chikancht'asiñäni, kunjaskisa, ukhamawa Bolivia markasanxa munasirak. Ukataw taqinis jawillt'atäpxarakta jilanak kullakanaka, akaxa pachaskiwa, sarantt'awayañäni juk'ampi jiskxatt'asiris jumanakaxa purt'añ munapta ukhaxa, purt'apxarakismawa, aka pachpa universidad tuqinwa jikxatasisipkaraki, carpas ukanakaw utjapxitu sasin uka carpas tuqin sutiniti, kuna sutin qillqant'atarakis. Lingüística sata. Lingüística, ukham qillqant'atampi, ukat ukar thaqt'apxäta, jiskxatt'asinipxäta. Ukhamax sarantt'añän waynuch tawaqitanak, jilanak kullakanak, taqiniw jawillt'atapxarakta. Hermano Henry, jawillt'añän taqpach waynuchunakar. Yeah, in English. Ay, adelante, hermano. Yeah. The carrera linguistic is waiting for everybody, for everyone to come to learn English or maybe Aymara, Quechua, Portuguese. There are different languages in UPEA linguistic we can to learn, really. It's for that we will don't wait for them and become our part, our family. Sí. Esa sería la invitación, aparte en inglés. Ajá, ¿en castellano? Los esperaría a todos en la carrera de lingüística. Sean parte de nuestra familia. Hay diferentes idiomas que pueden aprender de Bolivia, que es el quechua y el aymara, de otros países que es Brasil, está portugués, alemán, como dijo el licenciado. Y que vengan a la carrera a inscribirse. Es divertida, dinámica. Y estamos ahí esperándolos a todos, que sean parte de nosotros. Ajá. Muchas gracias, hermano Henry. Jall ukhamat jawillt'anawayapxaraktam kun inglés arutsa, hastapini jupax arst'asiñ yatiraki. Khitinakas ukhamat inglés arut arst'asiñ munapta, ukatxa alemán arutsa arst'asiñ munapta, portugués, qhichwa arusatsa, aymara arusatsa, yaqhip pachanakax kuna hastapini aruki arst'asiraktan, ukat qillqt'añ jan yatxaraktan, yaqhip pachanicha, kuna hasta jani igual kun, ay, castellan arur uñtasaki qillqaraktan, ukat ukanakas yaticht'atäpxäta, chiqancht'atäpxäta, qhichwa arus ukhamarak, yaqha idiomas ukanakaxa, taqiniwa jawillt'atäpxarakta ukhamax jilanak kullakanaka, qillqant'asiniñäni, yatiqäwimpix sarantt'añäni, yatiqäwixa janiw qurpanïkit jistanwa, jall ukhamat jawillt'awayapxaraktam. Hermano Medardo, muchísimas gracias por visitarnos, hermano. Claro que sí, nuevamente invitamos a todos los bachilleres o a las personas que quieren aprender más sobre los idiomas a que sean parte de nuestra familia de lingüística. Bueno, nosotros esperamos, ¿no?, con brazos abiertos, cualquier información, mi número es el 712 31 203. Nuevamente, hermano. 712 31 203. Yo voy a estar dando información. Algunos me escriben, estoy pasando también lo que es nuestro folleto digital. La convocatoria. Sí. Entonces, invitamos que sean parte de la familia de lingüística, ¿no? Y bueno, pues nosotros vamos a estar esperándole con los brazos abiertos. Muchas gracias, hermano. No sé si nos podemos despedirnos con la música de Huacalola. Ah, ya. Muchas gracias. Lola wakaxa, lola wakaxa, p'iqiniwa wich'inkani. Lola wakaxa, lola wakaxa, p'iqiniwa wich'inkaniwa. Musiwa, musiwa, mu. Muchas gracias. Jallallakipan sañäni ukhamax, hermano Medardo. Muchas gracias, hermanos. Gracias, sañäni.